Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Risa Pramudita. Saya dari kelompok 4. Di sini saya akan menjelaskan sedikit etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin itu terbagi menjadi dua, ada yang benar dan ada yang salah. Di sini saya akan menjelaskan yang pertama, yang salahnya dulu. Yang pertama itu batuk atau bersin menggunakan tangan kepala. Yang kedua, batuk atau bersin dengan menggunakan tangan. Yang ketiga, batuk atau bersin dengan tidak menggunakan apapun. Selanjutnya saya akan menjelaskan etika batuk dan bersin dengan benar. Yang pertama, gunakan lengan dalam baju saat batuk atau bersin. Yang kedua, gunakan masker saat batuk atau bersin. Dan buang masker tersebut ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan sesuai prosedur. Yang ketiga, gunakan tisu saat batuk atau bersin. Lalu buang tisu ke tempat sampah dan cuci tangan sesuai prosedur. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.